ne fai ki heʻetau ngaahi fāmili. Tau aʻusia mai e ʻuluaki Sāpate, māhina ko Nōvema. ʻOku kau ia he meʻa fakafiefia ʻaupito e hala fononga. Tau ofi atu ki he, ko ʻene aʻu pē ki Nōvema, tau ofiofi atu ki he Kilisimasi, ko e laumālie ʻetau talitali hotau ʻEiki Fakamoʻui. Pea ʻoku kau e fakafetaʻi lahi moʻoni mo e fakamālō lahi ki he ʻOtua, ʻi heʻene tataki hao ne fai kiate kitautolu, hotau ngaahi fāmili. Moʻoni pē lau ʻa Paula, pe tau maʻu e mānava moʻui pe ʻikai, ka ko e koloa ʻoku tau maʻu mei hotau ʻEiki ko e fakakoloa lahi. Tau mate pe moʻui, ka ko e koloa mei he ʻEiki, faingamālie ʻoku tau maʻu, ko e fakakoloa lahi. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu, ko e ʻuhinga ko e ʻuluaki pē ko ʻetau lave ki he moʻui taʻengata. ʻIkai ngata ai ko ʻetau kaungā fononga, ko hotau fāmili, ʻi he fepikinimaʻaki he hala fononga pilikimi ʻoku tau fai ki ʻitāniti. ʻA hili pē eni, ʻoku talitali lelei moutolu kotoa pē, te mou toki lava mai ʻo fanongo ʻi he fevahevaheʻaki mo e fepoupouaki ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni. Ko e folofola te mau talanoa ai, ko e folofola pē ʻo e Sāpate, ʻe Luke vahe 19, veesi ʻuluaki ki he 10. ʻOku ʻikai ko ha siasi eni, ko e fakatahataha mai pē ʻi he fie talanoa mo e fie kai mei he tēpile mahu ʻa e ʻEiki, mei he ngaahi fakavaka kehekehe pē. Meʻa mahuʻinga ʻa e fevahevaheʻaki mo e kai mo e tēpile taha ʻi he tēpile mahu ʻa hotau ʻEiki. Pea ʻoku ʻoatu ai pē fakaafe kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku fie lave mai, fie kau mai he fevahevaheʻaki he fakafāmili ʻa Sīsū, ʻoku ʻatā ʻaupito pē ke faingataʻa pē. Ka hili pē eni, ʻoku kole pē ke ʻai ʻa e heni ai pea mo Pita Pulu, pea ki hoku hoa, Torin. Kole pē kia Torin, ke ne fai mai haʻatau lotu, ʻosi kau ka tau toki hoko atu. Mālō. Muʻa pea fai ʻetau lotu. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakamālō lahi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e houa, ko e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Tau mohe ʻi he pō, taʻeʻamanekina. Ka taimi ʻoku tau tuʻu hake ai ʻi he pongipongi, ko e fakakoloa lahi ia. Taimi ʻoku tau tuʻu hake ai, tau kei maʻu e mānava moʻui. Pea moʻoni pē talanoa e folofola. Ko e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, naʻa tau mohe ʻaki ʻanepō. Pea ko e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, ʻoku tau toe tuʻu ʻaki ʻi he pongipongi foʻou ka hoko. Ka ʻi he pongipongi Sāpate ko eni, ʻoku koloa lahi, fakakoloa lahi hoku laumālie. Ngā ko e huluhulu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ne ange ha ngaahi loto ke kau fakataha mai. Ngā pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe makatuʻunga, koeʻuhi pē ko e folofola moʻui ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ou kole eni ke tau kuikui ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻAfiona ko ʻemau Tamai lauʻitāniti. Ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua lelei ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakahaaʻi pē ʻi he lelei mo e lahi ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo ngaahi fakatupu, ʻi hoʻo meʻa ngaohi. Naʻe ʻikai malava ai ke toe fakapulipuliki ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ka naʻe fakaeʻa kotoa ia ʻi he meʻa kotoa pē, he naʻa ke folofola pē pea tupu. Pea naʻe hō pē ho mānava moʻui ki he efu, pea naʻe hoko ʻa e efu ko e kakano. Pea ko homau fakafetaʻiʻanga ia. Pea ko homau fakakoloaʻanga ia. Ko homau ʻiloʻiloʻi pau ʻi homau loto ʻa e lelei ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua lelei lahi. Ka mau feinga ke mau fakahoa ha kiʻi ngāue lelei te mau fai. ke fakahoa ki he ʻofa māʻoniʻoni. ʻIkai pē ofiofia, vaevaeua hake ki he ʻofa māʻoniʻoni naʻa ke fai maʻa kimautolu. Foʻou eni ʻEiki ko e fakakoloa ki homau ngaahi laumālie, hangē pē ko e fakatalanoa. Mau mohe taʻeʻamanekina, ka ko hoʻo kelesi, ke fakahake ai kimautolu ʻi he pongipongi ko eni. ʻIkai ha maama, ʻikai ha ʻilo, ʻikai ha mahino te mau lava ke mau kumi ai pea mau fanongo ʻo ʻilo pea mei he folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Ka ko e tangata pē ʻoku haʻana ʻa e folofola moʻui ko ia, ko ia pē taha te ne lava ke ne huluhulu kimautolu, tama ako, ke mau aʻu ki he loloto ʻa e misiteli ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Pea ko e holi ia ʻEiki homau laumālie. Mau kolea pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke ke hāʻele mai. Fakaʻataʻatā pea ke fakafaingamālie homau loto, ʻemau ngaahi fakakaukau, mo e anga ʻemau fanongo, mo e anga ʻemau sio. Koeʻuhi ko hoʻo folofola, ke mau ʻunuʻunu mai pē mo ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu mahani. Ke mau hanga atu ki he ʻAfiona, ke ke fai homau akonekina mo homau huluhulu ʻi he ʻilo pea mo e mahino tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki ē, ʻaʻau ʻa homau ngaahi laumālie, pea ke puke nimaʻi. Tuku ke hifo ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻo nofoʻia ʻiate kimautolu, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fie kau mai ke fanongoa ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Tuku ke aʻu atu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, huluhulu pea fakaʻataʻatā honau ngaahi loto mo ʻemau ngaahi loto, ke mau ʻilo, ʻilo pau, ko e ʻAfiona pē Sīsū, ko e tahaʻi faiako, te ke lava noa ke ke huluhulu homau loto, ke mau ʻiloʻi ʻa e moʻoni, pea mau mahinoʻi ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Ko e hū ia ʻEiki pea mo e lotu ʻo e pongipongi ko eni. Mau kole kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa pē ʻo e ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui, ko homau Fakamaama, ko e tahaʻi faiako, ʻi ho huafa māʻoniʻoni pē taha. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Faingamālie eni ke te u lau atu pē ʻetau folofola. Ko e folofola eni, ko e Luke vahe hono 19. Kamata lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he 10. Luke vahe 19. Luke vahe 19, veesi ʻuluaki ki he 10. Pea ʻi heʻene aʻu ki Selikō, naʻa ne ʻalu atu ʻi he loto kolo, pea tā, naʻe ʻi ai ha tangata naʻe hingoa ko Sākeasi. Pea ko e tokotaha ko ia, ko e pōpilikane lahi. Pea ko e tokotaha ia naʻe koloaʻia. Pea naʻa ne feinga ke mamata kia Sīsū, pe ko hai nai ia. Ka naʻe ʻikai te ne lava, koeʻuhi ko e fuʻu kakai, he naʻe pukupuku. Pea lele tā ʻi muʻa ia, ʻo kaka ʻi ha fuʻu sukamino, koeʻuhi ke ne mamata kiate ia. He naʻe huʻu ʻene fononga ki he feituʻu ko ia. Pea ʻi he aʻu ʻa Sīsū ki he potu, naʻa ne meʻa hake ʻo ne pehē kiate ia, ʻE Sākeasi, fai vave pea ʻalu hifo. He kuo pau ke u ʻapitanga ʻi ho fale he ʻaho ni. Pea ne fai vave ʻo ʻalu hifo, ʻo ne tali fiefia ia. Pea lāunga kotoa pē ʻa e kakai ʻi heʻenau mamata ki ai, heʻenau pehē, ʻĀ, kuo ne ʻalu ke nofo mo ha fuʻu angahala. Pea tuʻu ai ʻa Sakeasi ʻo ne pehē ki he ʻEiki, ʻEiki, ko eni te u ʻatu ni hono vaeua ʻo ʻeku ngaahi ʻotoʻota ki he masiva. Pea kapau kuo u maʻu ha meʻa ʻi he lohiakiʻi ha taha, te u toe totongi ʻo liunga fā. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, Ko e ʻaho ni, kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui ki he fale ni. Kaeʻumaʻā, ko e hako foki ia ʻo ʻEpalahame. He naʻe haʻu ʻa e Fānautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Tau ngata mei ai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e tau aʻusia mai ʻa e ʻuluaki Sāpate, ka ko hono ʻaho ua ia ʻo e māhina ko ia ko Nōvema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni, ko e ʻa tautolu ke tau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni ka ko e ʻofa mo e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Pea tuku pē ke u hoko atu ai pē ʻi he talitali fiefia naʻe fai ʻe he mateako ʻi he ʻaho ko eni, ke tau kaungā vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ni ʻoku ʻosi lau ʻetau folofola kiate kitautolu, ka te u hoko atu ʻi he talanoa ko eni. Ko e taimi naʻa ku lau hifo ai e folofola ko eni, ʻoku ʻi ai ʻeku kiʻi kaveinga ki ai. Ko e kiʻi kaveinga ko ia ʻoku pehē ni, ko e hā pē meʻa te ke fakaʻatā ki ho loto fale, ko ia ʻe hoko ki hoʻo moʻui. Ē. Ko e hā pē ʻa e meʻa te ke fakaʻatā ki ho fale, whatever you allow into your house, ko e meʻa ia will change your life ʻo hangē pē ko e meʻa ko ia. Ko e talanoa mālie foki ʻa e talanoa ko eni, ʻa e fononga atu ʻa Sīsū ko ia ʻi Selikō. Ko e feituʻu kotoa pē ʻoku taimi ko ē ʻoku hoko mai ha meʻa ki hotau kolo. ʻOku ʻi ai foki ʻa e meʻa ʻoku hoko ki heʻetau moʻui, taimi ko ia. Tala mai, ko e tangata ko eni, ʻosi fakamatala mai pē hono ʻulungaanga ʻona ia, ē? Ka ʻoku ou tāpuakiʻia ʻi he kiʻi veesi ko eni, ʻa e tala mai kiate kitautolu. Pea naʻa ne feinga ia ke mamata, veesi hono 3, pea naʻa ne feinga ia ke mamata kia Sīsū, pe ko hai ia, ka naʻe ʻikai te ne lava koeʻuhi ko e fuʻu kakai, he ko e kiʻi pukupuku ē. Ē? ʻA ia ʻoku hangē ko ʻeku lau, neongo pe ʻoku fēfē ʻa e meʻa ko ia, naʻe ʻi ai e faifeinga ʻi heʻene moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko hono fakalea ʻe taha, naʻa ne hoholi, ē? ʻA ia naʻe ʻikai ke nofo ia ʻi heʻene palopalema, ē? ʻA ia ʻoku ʻosi hā hangē ko e fakaʻosinga ko ē e veesi, manatuʻi e talanoa ko ē kakai. ʻOi, kuo ʻalu ʻa e ʻEiki ia ke nofo mo e tangata angahala, ē? ʻOku ʻi ai foki e taimi lahi ʻetau moʻui ʻoku tau fakakaukau. Ko e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku ui ʻaki he kakai kitautolu. ʻOku ʻikai ʻi ai pē ke tau toe feifeinga tautolu ia ki he tuʻunga ko ia. Ē, ʻa ia ʻoku ou ʻomai e fakalahi ko eni. ʻOua te ke fakafiemālie e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Hono ui kita ko e tokotaha angahala. Ē, hangē ko eni. Sio, ʻoku ʻosi hā mai ko e tangata tuʻumālie ia. Ko ʻene fatongia foki ko e tānaki tukuhau. Pea ko ʻene ʻave ʻo tānaki tukuhau ʻo ʻave ki he puleʻanga ko eni Loma. Manatuʻi e taimi ko eni ʻoku ʻosi hanga foki ʻe Loma e taimi ko ia ʻo control ʻa Selusalema mo e kau Siu. Pea ko ia naʻa ne maʻu e mafai ke ʻalu ʻo tānaki tukuhau. Ko ʻene meʻa naʻe fai ko e ʻalu talaange ʻeke paʻanga, ʻeke ʻenau tukuhau, ē? Ko e foʻi ngāue faingataʻa ia. Pea ʻoku tau ʻosi ʻilo pē tautolu ʻa e tānaki tukuhau, hangē ko e lau ʻoku ʻave meʻa kia Sisa, pea ʻave meʻa kia Sakeasi. ʻA ia ʻoku tau ʻilo tautolu, ka ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu e tuʻunga ko ia, ʻoku ʻikai ke feʻao ia pea mo e moʻui māʻoniʻoni, ē? Ui ia he kakai motuʻa angahala, ē? Pea ʻoku hoko ia, moʻoni ʻaupito ki he hiva ko ia. Hono fā ʻū ko Sakeasi, ko e kākā, pea toe fehiʻanekina. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku tau ʻilo pē ʻe tautolu ʻa e palopalema ko e tangata ko eni. Ka ʻoku ou hangē ko ʻeku kiʻi kaveinga ʻanenai. Ko e hā e meʻa te ke fakaafeʻi koe ki ho loto fale, ko e meʻa ia ʻe hoko mai ki hoʻo moʻui. Ko e ngaahi ʻaho ni foki ʻoku tau ʻilo, ʻoku ʻOku tau nofo fakataha, ka ʻi ai ha ngaahi meʻa hotau loto fale, ʻoku tau ʻilo, ʻoku tau ʻomai ki hotau fale. Hangē nai ha teuteu ki hotau fale, ke haʻu e kakai kotoa pē ki ai, nau sio ʻoku fakaʻofoʻofa ha ʻoku tau sio ki ai, nau allow, ē. Ko e taha kotoa pē he taimi ni, ko hotau ngaahi loto fale, ʻoku ʻi ai e ngaahi TV ai, ē. Pea ko e ngaahi TV ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi sēnolo kehekehe ai. Pea ʻoku, whatever you like, ʻoku ke ʻosi tuʻu pē koe ai, hangē ko eni. Tapu ange pē mo e tau pehē ko e ngaahi finemātuʻa ni, nau saiʻia nautolu ke nau sio ʻi he fanga kiʻi faiva ko eni, ko e hā ko eni, ʻoku hē, ʻa ia ʻoku haʻu maʻu pē ia he ʻaho kotoa. Nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu e taimi. Hangē ko ʻeku lau, ko e meʻa ko ē ʻoku ke fakaafeʻi koe ki ai, ʻosi ʻi ai pē fakakaukau ʻa koe. Ka ko e tangata ē ko eni, ʻaho ʻe taha. ʻOku tau ʻilo ko eni, ko e tokotaha tuʻumālie eni. Feinga ia ke sio kia Sīsū. Well, ko ʻeku kiʻi fehuʻi, ʻoku ke fakakaukau, ʻa, kiʻi hoholi ho loto ke ke ʻilo ko hai ʻa Sīsū. Ē, manatuʻi talaange ʻe Sīsū ko ē, heʻene fononga atu ʻa Sīsū ʻi Sesalia Filipai, talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, mou fanongo atu ki he kakai ko hai au. Ko e fanongo atu ki he kakai ko hai au. Ko e tuʻu e taimi ni hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai. Ko e fononga atu ʻa Sīsū he kolo ko eni. Ko ʻene fifili ke, se maʻu he tokotaha ko eni ʻa e foʻi fakakaukau ko ē, ke ʻalu ange ʻo sio pe ko hai ʻa Sīsū. Who he is? Ē? Ko e fehuʻi ia ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki kiate kitautolu hangē ko ʻene fehuʻi ko ē ʻi Sesalia Filipai. Talaange ki heʻene kau ākonga, fanongo atu ko hai au. Ē? Talaange leva ʻe Pita, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau pehē ko ʻIlaisiā, ē? Ko Sione Papitaiso pe ko tau, ē? Pe ko e taha e kau palōfita. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ke fakakaukau kia Sīsū, ko ia ai pē ia, ē? Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he ʻEiki he ʻaho ko eni ke tau ʻiloʻi, ē, fiemaʻu ke tau ʻiloʻi ia. We need to understand and we need to know. He ʻikai pē te ke lava koe ʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū, kae ʻoua leva kuo ʻi ai haʻo relationship mo ho vā mo e ʻEiki. ʻOku ou tui he ʻaho ko eni, te tau luelue atu ki he talanoa ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki eni. Talamai kiate kitautolu, fononga atu ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻi Seliko, ʻoku haʻu he taimi ko ia ʻa Sakeasi. ʻOku ʻi ai e palopalema ki ai. Palopalema ʻuluaki, kuo ne tukuakiʻi ko ia, ʻikai ke lava ia, nounou, pukupuku. Ē? Nounou ʻetau mahalo mo ʻetau fakakaukau. Hei, ʻoua te ke nofo ai. Seke talanoa ko eni. Talamai ʻe he folofola, ko hono ua, māʻolunga e kakai ia. Ē? Nau tuʻu ia ʻikai ke lava ia ʻo sio pe te ne ʻiloʻi ʻa Sīsū. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, naʻe lele e tangata ko eni. Ē? Ko e hā e meʻa naʻe lele ai? Lele ke kiʻi mavahe atu mei he kakai. Lele ke mavahe ki ai, ke ʻi ai ha kiʻi taimi ke kiʻi tō hake ʻa Sīsū ke ne sio mai ki ai. Ko ʻeku fehuʻi, ʻoku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ke lele ai ki he ʻEiki pe ʻikai? ʻOku ʻi ai nai ha ʻaho pe ko ha mōmeniti ʻoku ke fakakaukau ʻoku ke lele ai ki he ʻEiki? Lele ke ke sio ki he ʻEiki. Talamai he Saame taha ʻa Tēvita. Talamai he Saame ko eni, ʻoku hangē ko e hoholi ʻa e hainite ki he tafenga vai, ʻoku pehē ʻa e hoholi hoku laumālie kiate koe. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ke nofo holi pehē? Hala tata. Ko e lahi taha ia ʻetau holi ki he ngaahi ʻū meʻa ni. Kātaki pē ko e fuʻu taimi foki eni ʻoku fai ai ko ē e tauʻi ko ē ipu ko ē Pasifiki ko ē ʻi he tauʻakapulu liiki. Pea ko e kakai ʻoku nau holi nautolu ki he ngaahi meʻa ko ia. Kātaki ʻoku ʻikai ke u lave ki heni, he ko e meʻa mahuʻinga taha ke tau ʻiloʻi. Whatever ʻoku desire ki ai ho loto, pe te ke holi ki ai, ko e meʻa ʻe hoko mai ki he moʻui. Talamai kiate kitautolu naʻe lele. Teʻeki ai ha tangata koloaʻia ia ʻoku talamai ʻoku lele. Ko e toki tokotaha koloaʻia eni ʻoku ʻiloa ko e tangata tuʻumālie ʻoku lele kia Sīsū. Fanongo mai kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke tuʻumālie pe koloaʻia. Ke ʻiloʻi ko ʻetau tuʻumālie lelei taha he taimi ʻoku tau fetaulaki ai mo e ʻEiki. Talamai naʻe lele e tangata ko eni, ʻikai ke ngata ai, Naʻe meʻa mālie. Lele ki muʻa ʻi he, pea ne sio ki he kiʻi fuʻu ʻakau. Kaka e tangata ai. Ko e hā e meʻa naʻe kaka ai ai? ʻOku ne vilitaki pē ke sio pe ko e tangata fēfē ʻa Sīsū. Mo e aʻu atu ʻa Sīsū he taimi ko ia, ʻosi kaka. Vakai pē kiʻi lēsoni ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Heʻikai pē ke tau lava tautolu ia, ke tau mamata kia Sīsū, kae ʻoua leva kuo tau lele, pea tau kaka ki he kiʻi fuʻu ʻakau ko eni, ʻoku fakatātā e kiʻi fuʻu ʻakau ko eni, ko e kolosi tokua. ʻOku ʻomai he kaseti ko e kiʻi fuʻu ʻakau ko eni ko ʻete kaka ai ko hotau fetaulakiʻanga ia mo Sīsū, ko e kolosi. ʻOku tala mai ʻe he folofola naʻe kaka ai. Pea aʻu atu ʻa Sīsū ki he feituʻu ko eni, pea ne ʻiloʻi ʻa e tangata. Naʻe ʻikai ke ui atu ia. Naʻe ʻikai ke ui atu ia, ʻi he taimi ko ia. Sione. Ē? Ui pē hingoa ʻo Sakeasi. Ei. ʻIloʻi ʻe neongo ʻoku ui ʻaki he kakai ia kita ha hingoa kehe. ʻIloʻi e ʻEiki te ne ui pē ia ho hingoa. Hangē ko e lau ʻa e kakai, ʻalu ke feohi mo e motuʻa angahala. ʻIkai ke pehē, ʻalu ʻo feohi pea mo Sakeasi. Ko e ʻEiki, ko ʻene kelesi, te ne ui pē hingoa. Tala mai kiate kitautolu, ne aʻu atu naʻa ne ui, Sakeasi, hifo ʻi lalo. He ko e ʻaho ni te u ʻi ho fale. What a blessing ke tau sio ki he lea ko ē ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ko e tokotaha naʻa ne vilitaki ki ai. Kuo aʻu ia ʻo fetaulaki mo Sīsū. Pea ko Sīsū ia, ʻoku fie ʻalu atu ia ki he fale. Tatau ai pē pe ko e hā e angahala, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai. He ko e taumuʻa ʻa Sīsū, hangē ko e veesi, fakaʻosi veesi 10, he ʻoku haʻu e ʻEiki ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. ʻOku ou tui he ʻaho ko eni, ko ʻetau mole pē ʻatautolu ko e ʻuhinga ko ʻetau hā, kakapa mo tau vilitaki tautolu ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai totonu ke tau aʻusia ʻe tautolu pe ke tau sio ki ai. Ko e tāpuaki ia ʻi he ʻaho ni, pea veesi hono ono ʻoku fiemaʻu ke u talanoa ki he mauna. Pea tala mai, pea ne fai ʻo vave, ʻo ʻalu hifo ia ʻo ne talitali fiefia ʻa Sīsū. Talitali fiefia ʻi hono fale. ʻOku ou tui ʻi he ʻaho ko eni, ko e ʻaho ni, ko e tāpuaki, ko e ʻaho ni ʻo e folofola ko eni. Kuo aʻu ki ha taimi kuo ne welcome, tali ʻa Sīsū ki hono fale. ʻO hangē ko e kaveinga. Ko e hā e meʻa ʻoku ke tali ki ho loto fale, ko ia ʻe hoko mai. Ko e ʻaho ni, hangē ko e lea ko ia, ʻoku ou lea fakataha pea mo Sakeasi. ʻOku talitali fiefia koe ʻe Sīsū ki ho loto fale. Anytime. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ke talitali ai ʻa Sīsū ki ho fale? Tala mai ʻe Fakahā vahe 3 veesi hono 20. Vakai ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā ʻo tukituki. Matapā fē? ʻI ho fale, ʻi ho loto. ʻAho ni, tala mai kiate kitautolu ʻe Sakeasi, tala mai he folofola tohi Luke. Veesi mahuʻinga ko eni, tala mai naʻa ne fakavave, quickly as he can, to welcome Jesus to his house. ʻOku ou fakaafeʻi ʻaku he ʻaho ko eni. ʻI ke fakaafeʻi ʻa Sīsū ki ho fale. Tala mai naʻa ne talitali fiefia ʻa Sīsū ki hono fale. Pea ko e taimi ko ē naʻe hū atu ai e ʻEiki, kamata leva ke fakamatala ʻa Sakeasi. Manatuʻi, hangē ko e lau ko ē, kuo ʻalu ia ʻo hū ki he fale tangata angahala. ʻIkai ke ui e hingoa, ui ʻaki e angahala. Pea ko e tokotaha ko ē naʻa ke kaihaʻa, ʻalu ia ki he tangata kaihaʻa. Ē? Pea te tau fakatokangaʻi ongo tangata kaihaʻa kau ko ē ʻi he funga kolosi, ʻikai ke ui hingoa ia. Ui pē ko e ongo tangata kaihaʻa. ʻA ia ko ʻeku tala mai folofola, ko e tangata angahala eni ia he maʻu ko ē kakai. Ko Sīsū ia. ʻIkai. ʻOku ui hangatonu pē ʻa Sīsū ki he hingoa ʻo Sakeasi. Pea ko e fakamatala ko ē ʻe Sakeasi. Taimi ko ē ʻoku hū atu ai ʻa Sīsū, ko e taimi ʻoku tau fakaʻatā ki he ʻEiki, ko e ʻOtua ia ʻe foaki. Ne foaki ʻene moʻui, ka tau moʻui. Pea ko ʻene lea ʻa Sīsū, ʻoku ou foaki ki he masiva. This is how God changed life. He taimi ʻoku tau fakaafeʻi ʻa Sīsū. Kapau naʻa nau ʻomai ʻo tau pehē, kapau naʻa nau lohiaki, of course. Ko e moʻoni, ko e lahi taha ia ʻene ʻalu ko ē ʻo tānaki tukuhau, ko e lohiaki e kakai. Kapau pehē mai, ko e tukuhau ʻa e motuʻa ko eni, totonu pē ko e paʻanga ʻe 100, pe ko e 200. ʻAlu atu ʻa Sakeasi ʻo tānaki hake ke aʻu ʻo 400. ʻUhinga ke ʻave 200 ia ko ē ʻa Sisa, kae ʻomai ʻene 200 ia ʻaʻana. Pea ʻoku ou mālieʻia he fakamatala ko eni ko e tangata. When Christ come to your house, he changed totally your life. Taimi ʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui, fanongo mai fakatokoua. ʻOku ʻikai ke ʻalu atu ia ki falelotu, ʻoku ʻalu atu ia ki hoʻo moʻui. Ko e liliuʻanga ha moʻui, ʻoku ʻikai ke liliu ia mei falelotu. ʻOku liliu ia ʻi ho ʻapi, ʻoku liliu ia hoʻo moʻui. He ʻoku fakakaukau ʻa e tokolahi ia, ʻoku ou liliu, ʻoku ou ʻalu ki he lotu. That's a wrong, wrong way. God want to change your life where you are, what are you doing, he meʻa ʻoku ke fai he right now, he changed it. Taimi te ke fakaʻatā ai. Ko ia ai, talamai kiate kitautolu, talaange Saia. He kapau naʻa ku tānaki mai, he? Talamai, kapau naʻa ku tānaki mai ʻo lohiakiʻi e kakai, ʻoku ou totongi ʻo liunga fā. Wow. Wow. What a blessing. Ko te lohiakiʻi pē ha taha, ko te haʻu say sorry. Kātaki naʻa ku haʻu ʻo tānaki heni, ko e meʻa ko ē naʻe fiemaʻu ke tānaki, naʻe tonu ke 200 pē. Ko e ʻaho ni, te u fakafoki atu e 200 ko ē naʻe meʻa. Naʻe ʻova ʻaki matu naʻa ku tānaki e 400, te u ʻoatu ʻe au ia e 200 ko ē naʻa ku lohiakiʻi ʻe koe. Pea te u toe ʻoatu ʻe au ia, pea mo e 200 pē ia ʻaʻaku, ke toe fakafoki atu. Kāinga, ko e foki, ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ko e fakaafeʻi ʻa Kalaisi kiate kitautolu, te tau hā mai ʻa e ʻīmisi totonu ʻoku totonu he ʻEiki ke tau moʻui. Ko e fehuʻi fakaʻosi kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻOku ke fakafoki nai e koloa naʻa ke lohiakiʻi ʻaki, ē? Pe ʻoku ʻikai. Pe ke pehē, ʻō, ko au ko e foʻi monūʻia ena. ʻIkai. Naʻe ʻi ai ha taha naʻa ku ʻalu ʻo fai kiʻi fakatau. ʻOku lī atu e kiʻi sēniti ko ē naʻa ku lī atu, ko e kiʻi paʻanga ʻe 20, ʻo fai ʻeku kiʻi fakatau. Kiʻi paʻanga ʻe 20. ʻA ia ʻoku kiʻi puputuʻu e foʻi fakakaukau ʻa Siaina, he ʻoku tuʻu mo e tokotaha he tafaʻaki ʻo fai ʻene fakatau. ʻA ia tokotaha ko ē he tafaʻaki, ko e tola ia 100 naʻa ne fakatau ʻaki, ko e tola ʻe 20 naʻa ku ʻoatu. Pea ʻalu ia ʻo ʻomai e fakatau ko ē, pea ʻosi pea toki haʻu mai ko ē ʻeku fakatau. Vete mai e tama ia ko ē, ʻa ia ko ē, ʻo kakato ko ē, kau taʻataʻu, kau tuʻu pē ʻo sio. Toe vete mai ʻeku tola ʻe 20 ko ē, vete fakatola ʻe 100. Ko e taimi ko ē naʻa ku tānaki e silini ko eni ʻo u ʻalu. Pea u ʻiloʻi foki ko e kakai, ko e kau Siaina. Lahi taha ʻenau kākā mo e meʻa ko ē pē. ʻO, ko e lahi eni hoʻo kākā te u monūʻia. Ko u ʻalu ʻo ongoʻi ʻeku tautea hoku loto. Ko u toe foki. Ko u foki atu ʻo talaange ki ai. Haʻu ange. Haʻu Siaina pehē mai Siaina kia au. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko u talaange, fakafoki kotoa atu e silini. Ko e tola pē ʻe 20 naʻa ku maʻu naʻa ku ʻoatu kiate koe. Pehē mai Siaina, masiʻi. Ko hai, ʻio, vete mai leva ʻo ʻomai e sēniti. Kae nofo e tangata ʻo ʻeke mai pe ʻoku ou nofo ʻi fē, ʻoku ou sio ko ē ʻaku, ʻo mahino leva ki ai, ko e kakai Siaina, tau sio, ko e kakato mai ha foʻi vahe pehē ki ha taha, ko e ʻikai pē ke toe fakafoki. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sakeasi, te u toe fakafoki. Kātaki, he ʻikai ke toe fakafoki ke ʻova ʻa e meʻa taumaiā naʻa ku lohiakiʻi. Ko ia ia naʻe vete mai, ka fakafoki totonu pē. Hangē ko ʻeku lave ki, ko e meʻa ko ē, ko e tokotaha ko ē te ke fakaafeʻi koe ki ho loto, ko ia ʻene fakafōtunga mai hono ʻīmisi ʻi hoʻo moʻui. Kapau te ke fakaafeʻi ʻa Sīsū ki loto, ki hoʻo fakakaukau, ki hoʻo moʻui. Welcome, hangē ko e lau ʻa Sakeasi. He start to change your life, te ne liliu hoʻo moʻui. Moʻoni pē ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, ka toki ʻia Kalaisi ha tangata, ko e mātuʻaki foʻou ia. Fakatupu foʻou. Uē, kuo hoko foʻou e meʻa kotoa pē. Mole atu e ngaahi meʻa onoʻaho, kuo hoko, kuo Kalaisi ʻatā ʻa e moʻui. ʻIkai ke toe hā atu, hangē ko e fakamatala ko ē ʻa e kakai. ʻOi, ia kuo ʻalu ia ke nofo mo e tangata angahala. ʻIkai. Kuo hā atu ʻa Kalaisi. ʻA e moʻui faitotonu, moʻui angatonu, mo e moʻui māʻoniʻoni. Tauange ʻe hoko ʻa e kiʻi vahevahe ko eni mo e fakatokoua ko eni, ko e fakalotolahi mo e tāpuaki ki hoʻo moʻui. ʻOfa lahi atu, mou meʻa, mālō. Vahevahe tāpuaki, vahevahe naʻe fai ʻe Pita. Pea ʻoku kau ia he fehuʻi lahi ʻaupito ia ʻoku tau sio ki ai, Pe ʻoku ʻi ai nai ha taimi ʻoku tau fehuʻi ai, ʻa e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito ko eni. Pe ko hai nai ʻa Sīsū. Pe ko hai nai. He ko e pehē foki e lau ʻa e folofola. ʻA ia ʻoku fakamatalaʻi ai ʻa e tangata ia, Nikotīmasi ia, mo e tuʻunga ʻi ai. Pehē ko e lau ʻe he taha fakapālangi, hangē ʻa Nikotīmasi ha chief ʻo e pōpilikane. Naʻe māʻolunga ʻaupito ʻa Nikotīmasi. Naʻa tau hanga, naʻa tau situʻa pē mei he Sāpate kuo ʻosi mei he talanoa ko ē ki he tangata pōpilikane. Ka ko e tangata pōpilikane ko ē ʻo e Sāpate kuo ʻosi, ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni, hangē naʻe ʻoku ʻanitā, ʻoku toe māʻolunga ange ʻa Nikotīmasi ia ʻi he tangata ko ia. Hā pē ia mei he talanoa ʻo e ʻaho ni, mei he fuʻu koloa lahi, mo e fuʻu tuʻumālie lahi naʻe ʻi ai ʻa Nikotīmasi. Ko e ʻa Sākeasi. Kau ʻa Sākeasi ia he tangata naʻe koloaʻia lahi. Hā pē mei heʻene ngaahi laulea naʻe fai ʻaho ni. Ka ko e fehuʻi naʻa ku, ka ko e talanoa ia naʻa ne alasi au. ʻE pehē he lau. Pea naʻa ne feinga ke mamata kia Sīsū, pe ko hai nai ia. Kuo ʻosi tali nai e fehuʻi ko eni ʻi he loto ʻa kitautolu, kakai lotu. Kuo ʻosi lava tali e fehuʻi ko eni ʻiate kitautolu. He ko e tali e fehuʻi ko eni, ko hai nai ia. Ko e tali e fehuʻi ko eni ʻoku tali mai ʻe Sīsū ʻi hotau laumālie. He ko ʻetau fehuʻi, ko e fehuʻi ko ē naʻe lau naʻe ʻoku lau pehē folofola he ʻaho ni. Ko hai nai ʻa Sīsū kia Nikotīmasi, ʻoku ʻikai kia Sākeasi. Ko hai nai ʻa Sīsū kia Sākeasi. Pea naʻa ku nofo ʻi, hangē ko ki foʻi kaveinga pito. Pea meʻa te ke fakaafeʻi ki ho loto fale. Au ia ʻi talanoa ʻi ʻaupito. He ko e meʻa ko ē naʻa ku nofo fakatokangaʻi he tuʻu e ko e tohi. ʻOku kehekehe hoʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū mei he mamaʻo. Hoʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki ʻi ho loto fale. ʻOku ke ʻiloʻi, ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻiloʻi ʻaki ʻa Sīsū. ʻOku ke ʻiloʻi ʻa Sīsū mei he mamaʻo. Pe ʻoku ke ʻiloʻi ʻa Sīsū, ʻiloʻi koe ʻe Sīsū, ʻoku ke ʻiloʻi ʻa Sīsū ʻi ho loto fale. He ko e meʻa kehekehe lahi ʻe ua. ʻA ʻete ʻiloʻi ʻa e ʻEiki mei he mamaʻo, pea mo e ʻiloʻi ʻe koe ʻa e ʻEiki ʻi ho loto fale. He ʻilonga ia mei he talanoa ʻo e ʻaho ni, mei he fua ʻoku haʻu meia Sākeasi. ʻOku mālie ʻa e tuʻu e konga tohi, Masi, ʻo e kāinga he ko e kele meʻa ko ē naʻa ku fakatokangaʻi, Masi, ʻe Pita, pehē ki ai. Ko Sākeasi. Naʻe ʻosi fanongo ki he ʻEiki. Ko e ʻiloʻi ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e folofola. Mamata kia Sīsū, pe ko hai nai ia. ʻOsi fanongo ia ki he fai fakamoʻui ʻa Sīsū, mei he mamaʻo. Ka ʻoku teʻeki ke ne ʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻA ia, ʻoku foʻi meʻa kehekehe lahi ʻe ua naʻe fakatokangaʻi ʻe Sākeasi. Ko hono kehekehe, he neongo ʻete ʻiloʻi mei he mamaʻo, te te kei fai pē kita e ngaahi nāunau ʻo e angahala. Ko e fai ko eni ko e nāunau ʻo e angahala, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fai mānako ʻe kita nāunau ʻo e angahala. Pea ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. ʻA ʻete ʻiloʻi ʻa Sīsū mei he mamaʻo, ka ko e palopalema ʻoku kei nofo loto pē ia kita. Mau mālieʻia ʻaupito ai. ʻA ia naʻe ʻosi fanongo pē ʻa Sākeasi. Pea naʻa ne ʻosi ʻiloʻi lelei pē ʻe ia ia, e ngaahi nāunau ia. ʻA e nāunau ia ʻa e ʻEiki. Ko e nāunau ʻoku hulu. Ko e meʻa ko ē naʻe fakakoloa lahi. Ko e fakakoloa lahi ko ē ʻa Sākeasi. Naʻe ʻikai ke feʻunga pē ia ai. Naʻe ʻikai ke feʻunga pē ia heʻene ʻiloʻi e ʻEiki mei mamaʻo. ʻI ai e kāinga, ʻi ai e kakai naʻa nau lata ofi, pea pehē ko e lau ko ē folofola. Naʻe hāʻele mai e ʻEiki, haʻu mo e fuʻu kakai tokolahi. Ko e fehuʻi. Naʻe ʻiloʻi he kakai ko ē naʻe ʻi he tafaʻaki e ʻEiki, e ʻEiki. Ko e fehuʻi. Naʻa nau hangē nai ko e tuʻunga loto mo e fakakaukau ke ne fuʻu fiemaʻu ʻa e ʻEiki. Ke ne ʻiloʻi ʻa e ʻEiki. Fēfē tautolu he ʻaho ni? ʻOku tau fai nai ngaahi ouau, pe ʻoku tau fai e lotu, ko e fehuʻi. Ka ʻoku tau ʻiloʻi nai e ʻEiki ʻi hotau loto, mo hotau loto fale. Pe ʻikai. Te u kiʻi tuku heni kia Tolini, ke ngane ki tānaki mai mo talatalanoa mai he konga ko ia ka ma. Toki. ʻIo, fakamālō, fakamālō he maʻu faingamālie ko eni. Hangē ko e fakatalanoa ako, ʻoku ou hū atu pē he konga ko eni fakatalanoa ʻi ko e ako. Ka naʻe kimuʻa ai ʻoku ou sio ʻanepō ki he konga tohi. Fakatalanoa foki e hifo foki ko e folofola, hono fakamatalaʻi ko eni ʻo Sakeasi. Pea ʻoku ou fakatalatalanoa ʻoku ou pehē ange ka ako. Sio hono fakamatalaʻi he folofola ʻa Sakeasi, ko e tangata pōpilikane lahi. Ko e mahino foki ko ē hono talanoaʻi ko e pōpilikane, mahino pē kiate kitautolu e hanga e folofola, hono fakamatalaʻi e folofola. Kakai angahala. Ka naʻe fakamatalaʻi he folofola ia, e tuʻunga ko eni ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻa Sakeasi, ko e tangata pōpilikane lahi ʻaupito ia. ʻOku ʻosi fakahaaʻi pē he folofola e tūkunga ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻa Sakeasi. Ka ko e taimi ko ē naʻe fakatalanoa ai ko ē ʻa ako, fakatalanoa fakaako ki he veesi hono 3, hangē pē ko e fakatalanoa mai ko ē ʻa Pita. Kau eni foʻi konga mahuʻinga lahi ʻaupito. Taimi ko ē naʻa ku sio ai ko ē ki he konga folofola, pea u nofo fakakaukau ki he tūkunga loto ko eni naʻe ʻi ai ko ē ʻa Sakeasi. ʻA e pelepelengesi ko ē ia, ʻa e loto ko ē naʻe ʻia Sakeasi, ʻoku talatalanoa ko ē, ʻeku fakatalanoa ko eni ki he ako pehē. Naʻe ʻosi ʻi loto, lalanga loto pē, ʻi he loto ia ʻa Sakeasi. ʻOsi ange naʻe ʻosi fanongo ʻataʻatā, ē, ko ʻene fanongo ʻataʻatā pea naʻe talanoa, haʻu e ngaahi talanoa, hangē ko e fakatalanoa ako. Ka ko hono makeheʻanga ʻo Sakeasi mei he fuʻu kakai, he naʻe lalanga loto ʻene hoholi, ē. Ko e faʻahinga loto ē ko ē naʻe ʻia Sakeasi, hoholi, hoholi. Hangē ko e fakatalanoa ʻa Pita, taimi ko ē hoholi ko ē ʻa e tia ki ha tafenga vai. Pehē ʻa e hoholi hoto laumālie ki he ʻOtua. Pea kapau leva ʻoku toʻo mai ki he tafaʻaki ko ena ʻa Sakeasi. Ko e tūkunga loto ko ena ʻa Sakeasi, ʻa e hoholi ko ē ʻa Sakeasi, ē. Ko Sakeasi tangata pōpilikane lahi. Ka ko e taimi ko ē naʻe fakahanga he folofola ko ē ʻo fakamatalaʻi ʻa e meʻa ko ē naʻe puli ko ē mei he sio e kakai ki he loto ʻo Sakeasi, hanga he folofola ia fakamatalaʻi mei ki tuʻa, ē. Ko e meʻa ʻa e hoholi hono loto, hoholi hono laumālie ke mamata ki he ʻEiki, ē. Ka hangē ko e hoʻomo fakatalanoa, ko e fehuʻi lahi ia kiate kitautolu, ē, ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pe ʻoku ʻi ai nai taimi ʻoku tau hoholi ai hotau ngaahi laumālie, ē, ke tau mamata tonu ki he ʻEiki. Pe ko e foʻi taimi mahuʻinga taha pē ia ʻi hoto loto, ko ʻete hoholi, ē. ʻE ʻikai ke malava ia ke te hoholi kita ia ki he ʻEiki ʻoku mamaʻo. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fakatonuki ai, taimi ko ē ʻoku hū mai ai e ʻEiki ki hoto loto fale. Ko e hoholi ʻoku moʻoni, ē. Ke te mātā tonu, taimi ʻoku te mātā tonu ai ko ē ʻEiki, fakatonuki leva ia. Ka ko e talanoa foki ē ko ē ʻo e pongipongi ni. Hoholi ko ē loto ko eni ʻo Sakeasi. Koloa pē ke sio ki he ʻEiki. Koloa pē ke mamata ki he ʻEiki. Fakamatalaʻi foki ē ko e kiʻi tangata pukupuku. Ka naʻe ʻikai ke tūkua e loto ia Sakeasi. Naʻe feinga pē hono loto ʻona. Hoholi pē hono loto. ʻAki pē ʻene fie sio ki he ʻEiki, ē. ʻIkai toe ha makatuʻunga kehe ia. Ka naʻe, ʻi heʻene fie sio, ʻene hoholi hono loto, ke ne ʻiloʻi pe ko e tangata fēfē, ko hai nai eni, fanongo he ngaahi talanoa, haʻu ʻene ngaahi fakamoʻui mahaki, mo ʻene ngaahi malanga. Ka naʻe makehe pē ia ki he loto ʻo Sakeasi fakafoʻituitui. ʻEne hoholi ke sio ki he ʻEiki. Pe ko hai nai e ʻEiki, ko hai nai e tangata ko eni. Ka ko e anga pē kiʻi fakalavelave he ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e loto ʻoku hoholi taʻetuʻupua ke mamata ki he ʻEiki. Ko e konga tohi ko ē, konga tohi ko ē, kau eni foʻi manga fakalaka eni tau fai ko ē. Ko e manga fakalaka mai eni mei he konga tohi foki e Sāpate kuo ʻosi. Manga fakalaka mai he foʻi talanoa fakatātā ʻe ua. ʻA ia ko Luke vahe 18, manga fakalaka mai ʻi he talanoa ko ē tangata tuʻumālie naʻe ʻalu ʻo kole ko ē ki he ʻEiki. Ē? Pea toe manga fakalaka mei ai, ʻosi pē talanoa ko ē toe ʻalu hifo ai ki he konga fakamuimui ko ē veesi 18. Ko e haʻu e fononga e ʻEiki ke ʻalu. Pea ui mai tokotaha mei mui, ko e tokotaha kui. Pea ko e kalanga ko e tokotaha kui, pea hanga atu e kakai ke lolomi. Kei hanga pē vaka, fuʻu vaka māʻoniʻoni mo mamafa ko eni, ʻosi ʻalu ia. Fanongo mai e kapiteni. Fanongo mai ki he kapiteni ki he kiʻi masiva ui atu ki he tama kui mei mui. ʻOsi lolomi e kakai, longo hifo, longo hifo. Pea tuʻu e fuʻu vaka mamafa ko eni. Fuʻu vaka māʻoniʻoni ko eni ʻene hala fononga, pehē ko e lau ko ē folofola. Naʻa ne tuʻu, pea naʻa ne tafoki. Ko e konga mahuʻinga mo mālie. Naʻa ne tuʻu, pea naʻa ne tafoki, pea naʻa ne ui ange e tangata kui ke haʻu. Talanoa ko ē he ʻaho ni. Haʻu e hala fononga ʻEiki. ʻIkai ke taʻeʻuhinga, ko e nofo sio atu he talanoa he ʻaho ni. ʻOsi tāketiʻi pē he ʻEiki ia ko e ʻaho ni, te ne fakamoʻui ʻa Sakeasi. Mālie lahi. ʻOku mālie lahi, ʻoku mālie ia talanoa he ʻaho ni. ʻOsi hāʻele mai pē ʻEiki ia ke ʻalu ki ʻapi ʻa Sakeasi. Ē? Ko e ʻaho ni, te ne fakamoʻui ʻa Sakeasi. ʻIlonga ai mei heʻene lea ko ē te ne fai. Kau mamafa ki hoku laumālie, ʻa eni, kāinga. Naʻe ʻikai feʻunga ʻa Sakeasi mei heʻene ʻiloʻi e ʻEiki mei mamaʻo. He ʻoku tāmateʻi kitautolu ʻi he tēvolo, ʻi he foʻi fakakaukau, ʻoku ʻosi feʻunga pē kitautolu mo ʻetau ʻiloʻi e ʻEiki heʻetau lau e folofola. ʻOku ʻi ai e ʻilo ia ʻoku fiemaʻu he ʻEiki. ʻI ai e ʻilo ia ʻoku ne taʻofi e ʻEiki heʻene hala fononga ʻo tafoki mai ki ai. Ko e ʻilo ko ē mo e fiemaʻu he laumālie. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ki ai. He ʻoku fehuʻi, ʻoku fehuʻi au ia eni. Ko e fuʻu kakai ko ē naʻe muimui he ʻEiki. Ko e fuʻu kakai ko ē naʻe muimui he ʻEiki. Nau fiemaʻu nai e meʻa naʻe ʻoku fiemaʻu ʻe Sakeasi. Ē, ʻa e fuʻu kakai ko ē naʻe, he ko e lau ko ē folofola. Pea ko hai, pea naʻa ne feinga ke mamata kia Sīsū, pe ko hai nai. Ka naʻe ʻikai te ne lava, koeʻuhi ko e fuʻu kakai. Fuʻu kakai tokolahi ʻaupito eni. Fuʻu kakai tokolahi. Fuʻu kakai tokolahi. Meʻa kehekehe ua. Ko e ʻiloʻi ʻa Sīsū mei he mamaʻo, pea ko e fehuʻi ia. Kāinga, ʻoku tau ʻiloʻi nai ʻa Sīsū mei he mamaʻo? ʻOku ʻikai fakaʻamu e ʻOtua ia ke ke ʻiloʻi ia mei he mamaʻo. Naʻe ʻikai haʻu e ʻEiki ia ki māmani ke fakamamaʻo ia meiate kitautolu. ʻOku talanoa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e tokāteline mo e tukufakaholo, ʻoku ne hanga fakangatangata ʻa e kakai mei he ʻEiki. ʻO fakangatangata ʻaupito e anga ʻetau sio, mo e anga ʻetau maʻu, ke tau aʻu atu ki he lotolotonga ʻa e ʻEiki. Neongo, he ʻoku tau ʻosi feʻunga pē, hangē ʻoku tau ʻosi feʻunga pē tautolu ia. ʻI heʻetau ʻalu ʻo lotu, ʻi heʻetau siasi ʻoku tau ʻi ai. Ē, hangē ʻoku tau ʻosi feʻunga pē tautolu ia ʻi heʻetau lau e folofola. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hulu ange mo lelei ange. Ko e ʻiloʻi kitautolu ʻi he ʻEiki ʻi hono lotolotonga. Ke hū mai ʻEiki ki hotau loto fale. Hangē ko e kaveinga ko ē naʻe fakatalanoa ʻa Pita. Pea naʻe ʻiloʻi eni, ko e meʻa ko ē naʻe ʻiloʻi ʻe Sakeasi. ʻOku ou mālieʻia ha lahi eni, he naʻe liliu e anga ʻilo ʻa Sakeasi. ʻOku ʻi ai e fakamoʻoni ia ki he taimi ko ē ʻoku ʻiloʻi ai hoto laumālie, taimi ko ē ʻoku ʻiloʻi ai hoto loto fale, pe ko hoto laumālie ʻa e ʻEiki ʻi ai, ʻoku ʻi loto ai. ʻIloʻi ʻe Sakeasi he ʻaho ni ʻoku ofi e ʻEiki. Lau ko e tohi ʻa ʻAisea. Ui kiate au lolotonga ʻoku ke ofi. Ko e fakahā ni, fakatohi ko ia. Lolotonga ʻoku ala maʻu. ʻIloʻi ʻe Sakeasi, ʻEiki eni ʻoku takaofi mai. Ko e meʻa mālie naʻa ne fai. Pehē ʻe he lau e folofola, ko e tangata pukupuku ia ʻa Sakeasi. Ka ʻoku ou mālieʻia ʻi he loto, ko e faʻahinga loto pehē, ʻosi kumi pē ha founga. ʻOku nōmolo pē pea ʻotomētiki ki he laumālie pehē ha founga ke ne fakahāhā ai, mo ne fakaeʻa ki he ʻEiki, ki he ʻOtua, ʻoku ne fiemaʻu moʻoni ia. Tangata pukupuku ia. Naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo tuku ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai, ke ne fakangatangata ia ki he vivili hono laumālie, ki he meʻa ʻoku ne fiemaʻu. Pea ko e meʻa ia ʻoku moʻoni ia ʻi he hala fononga. ʻIkai ke, te tuku atu.